जों दाबो के बाबा बाय नरसिंगर थांगै फिरगै फैलायका ताके सानजा बंखाबा o light rok bo ton chung paikha sorok kinar kinar light naithok jakso kangkai hingkai ako wati bo kisa misa ko klaio pite patap khlaio gari o hai ako tam chikon chikon klai gari aina o khe ekdom naithok ke nugjagui tongkha chiken wati bo phota phota klai tero hingkai ang sanja jorani light bo ekdom naithotok ke o airport lama ni light rok nang belai naithokjago haike light bo chumbak chungpaijak te hingkai buphang bo naithok sorok kwcharo khe buphang line khai kaisa naithotok khe kaijak hingkai angkha buphang rok no ekdom naithokjak soga ke naimang tongna muchukgo lama nang sorok no emon khe naithokjago aro sogui kangkhe ang jaga sogui khe ang bakha tamjani joda hai ma tongjak field ma khai ang joda hai ke ekdom tongthotok haike jetok dukho kosto wana chinta tongphano jila o sogui kangkhe no airport o sogui kangkha road o sogui kangkhe no ang bakha tamjani tongthogui phai ta srangui phai hingkai telo ang takhobokok ro ani 903 jona ani eko family rok norok ano support khaiman bai ang bo norok no mane jotono no sanja kaham takto sanja joraba hingkai ano je blog ako mane ano je subscribe khlaijak rok 903 jona kakha borok joto nani family hini ang uansago hingke borok no jotono no ang mane share khaina muchungta ang road o thangkha hingke tongthokjago tamjani kaisa ani field khaio ang tamjani ekdom bwkha no ekdom aram ke je suk dukho kosto tongmani bisingtwi phano ang aro thangkha hingke tamjani ang o road o gari o kasai ang o road no nukha hingke no gari tongthote ang onek tamjani sak no ang ako jora o khe ang tamjani sak no ang tongthokjak saimaya hingke norok bote road o sogui khe amtui o norok bote naithokjak road no angkha road no belai naithokjago ta tam hinui asuk belai gari bo chengjak bo ongya jam rok bo ongya hai thaisa thainoi keseng gari rok bo ni ribuui hai hingke yang bo sanja jorani ekdom tongthotok tam hinai besi tubutung ya kubuk kwchang ya hingke teibo tini wati bo khorok khara phaiman bai sal bo thanda wngoi tongo tubutung phlaia kubuk kwchang ya haike tam oko field khlai tong tam bangui belai bwkha srangjak tang tini jora o tongthokjagui tongo tamani bwkha hingke ekdom naithotok naisingpaikara ti ani je blog nainai rok kha kaham tako bokhok rok no hala watui bo phutik kalaijak tei gari aina o hingke yang bo ako light bo hani phutik khe nugjak tongkha hingke sorok kwchar ni iko buphang rok si tamso naithok wngjak ang batorma soma ke kwchar o line khe kaijak angla naithokjak soka buphang rok no tam buphang angla sisini ya norok ba sisini pai na je sininai tan blog nainai rok ano kisa comment khe sapaile je sininai rok abono tam buphang hin tamjani kaisa koi buphang haimamang naithok hingkai chong tabo nogo phiroklai.